¡No! Sí, por fin. Hoy vamos a ir a investigar algo. ¿Por qué está lleno de espumas ahí? Bueno, no importa. Vamos a ir a... No mames, se soltó. Se soltó esto. Póntelo. No quiere que se lo saque. Ahí está. Ok, ahora sí. Vamos a ir a ver. El video que hice recién es porque o sea, le puse este cable. Ay, casi me cayó por atrás. Le puse este cable. A ver si se enfoca. Este cable. Que es para que el video te quede como que menos ruido, pero a mí se me quedó sin sonido. O sea, vamos a investigar. Como ven, este es el lugar en donde hice mi primer video. Que el título le va a aparecer acá arriba, acá, en esta hermosa atardecer. Bueno, vamos allá. Espero no pirar tanto como el otro día. Como que hace unos... Bueno, sí, hice un video que no lo subí. ¿Qué carajo es eso? Hay una mancha. ¿Se puede llevar a ver? Y dice algo. No sé qué dije. ¿Qué dice, digo? No sé qué dice. ¡Ay! Se cagaron todo. Chop. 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 Ven aquí, chop. Síguelo en Instagram, chop@.com. Bueno, se están escuchando voces y perros. Acá también hicimos algunas partes de la canción. Así que bueno. ¿Ven esto? ¿Ven esto? ¿Qué se escucha ahí? Sí, chicos. Bueno, me voy de acá. Voy de acá ya. Porque se me ensució todo el teléfono. Así que lo voy a ir a limpiar. Porque se me han caído. Adiós, vamos a limpiarlos. Amigos, hoy es un nuevo día. Hoy es un nuevo día. Ayer se me cayó la cámara. Prácticamente se me cayó la cámara. Pero bueno, esto no importa. No importa porque básicamente no importa. No importa, así que vamos de vuelta. Ahí va. No, mentira. Vamos de vuelta para allá porque quiero ir para allá a ver qué pasó. Chao. Adiós. Bueno, ahora nos estamos yendo. Esperen, vamos siguiendo por ahí. Es un lindo día. Básicamente hacen... ¡Ay, el sol, güey! ¡Auch! Es un lindo día, un hermoso día. Pero vamos. Sí, déjame. Bueno, ya vamos a ir para allá. Vamos para allá. Si se acuerdan que habíamos visto esto y esto, que también estaba, que no sé por qué están, que hay muchas marcas. Y hoy es un excelente día para que llueva, porque hace muchísimo calor. No sé por qué chiflé así, pero ¿se acuerdan que... Uy, my god. Una mariposa. Uy, qué calor que hace.
Ayer esa puerta no estaba abierta, pero... ¿Se acuerdan que estaba la mancha roja? La silla tirada ahí. La botella con agua. Aunque no creo que tenga agua. Así. Esas nubes están bonitas. Hay mucha nube. Son nubes gigantes, gigantes. ¿Qué onda? Un lápiz. Un lápiz, maldito lápiz. Recuerdan que acá se me cayó esto. Ahora, espérense. Bueno chicos, acá estamos siguiendo. Siguiendo en búsqueda de alguien. Una persona misteriosa. R. Que no me jodas, ¿qué es eso? Dios, ¿qué es eso? ¿Qué es eso, Dios? ¡Dios! ¡Ay! Se escuchó por allá, al fondo se escuchó. Corre. Espero que se haya escuchado ese ruido. ¿Se escuchó? No, más o menos se escuchó, sí. Sí. Se escuchó ese ruido. No. Acuérdense que estaba esto. Quiero la marca. Tengo muchísimo miedo. Ya ni me dan ganas de volver. Estoy sudando. Tengo la cabeza súper caliente. Oh my god. Ay, qué miedo. No, mentira. Dios. Aquí están. Aquí estamos. Bien, estamos bien. Ay, te quema. Está súper caliente. Bueno. Otra vez se me cayeron, chicos. Pero no se me rompieron, literal. La segunda vez que se me caen. Pero bueno. Espero que les haya gustado este video. Si es así, denle muchísimo amor. Y denle like para que volvamos allá y con Max y Coria. Que lastimosamente se fue. Pero va a volver, creo. O creo que hoy va a volver. Así que estoy con esto en la mano porque se me cayó. Nos vemos, chao. Adiós.